Yan! Ini ang magiging boses mo basiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Bueno, Biyernes, ngunyan 26 ka na Setyembre 2025. Viva Señor Santo Cristo! Pasalamat tabi kita sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo, Señor Santo Cristo. And mantag kita po nagpapasalamat ipagpangadji niya to so nasasakob patabi asin inagihan kan bagyong upong. May mga images na kita, videos initial na nare-receive hali duman sa Masbate City. Grabe so damage man so nahiling tap turumbadong mga poste. Nasa kung anong sa indong nahiling na maximum damage na imahinar na sa mga linya ng kuryente bagatabi, mga poste, mga wires. Iyan po nahiling ta sa Masbate City duman sa crossing. Dahil pakita ng ibang nakukuan na huhugot pa sa satuyang mga sources man duman. Solamente ito pa lang tabi mga poste na yan nagkaturumba. Mga harong okay man at sa sabagay suyaon sa nahiling ta sa video konkreto ang mga harong. I don't know sa ibang mga lugares patabi dahil pa ni nagbubutwa kitang nagkakakurua na images and videos tabi Kaya sabi ta na nga ni mag-pray kita primero, magpasalamat ta kita po digdi sa albay padignal talagang linigtas biglang nagbulusok pa pasiring na sa Romblon padignal, di ba? Nahiling niyo ito? Nagbulusok pa talagang buminaba pa siyang todo. Si Upong. Kaya bagailingan ko niyan ang weather improving na yan, basado baga sa pag-asa, improving na maghapon. So happy birthday tabi sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Balik na po kita sa normal na programming shifting digdi po sa DCGB. Sagkod na kitang 10:30 nin pagkaudto. Kasabay ang bilog na tropa. Diyan sa luwas. Si Chief Jimmy Pading Jim, kumpadreng si Pading Jomar may sibot po sa familia condolence tabi kumpadreng Jomar tabi Siyempre si Joshua, si Karen, azin si Angel, sama ni Bella si Henry Mata. Sa Master Control sa AM Band, yaon dyan si kumpadreng Nal Baldo sa newsroom, yaon dyan kompleto. News Director Mar, Padagos ang laban, kantropa. Si Ma'am Jia Leron, si Jen Matthew Balyeran, yaon dyan si Nicole Ann Gloriane asin Jimos Barrios. Pagsumada kan istorya, lokal, national, international. Sa IT siyempre, Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Sagkod kitang 10:30. Balik na po kita sa shifting, normal shifting, dalagan kang programa. Programang Tingogan Banwaan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Yan, maray na agad yan kay Jonah Bernal Barcelo. Jonah Bernal Barcelo, good morning po. Nag-message sa tuya. Happy birth anniversary in heaven kay Lola Sofia
Bernal na kung buhay pa 95 years old supposedly kung buhay pa and pa shout out naman tabi sa Baclayon kan Bakakay Albay, specialmente sa familia Bernal asin Barcelo perming naka-tune in sa DCGB. Thank you po. Salamat man tabi sa kunyan sa pag aantabay digdi sa DCGB yan tabi. Opo, yan ang mga videos na nagkakakuran niya to parareho duman sa Masbate City. Sana po magka recover tabi gabos iyan na kunyan na mga inagihan man ka na sa tuyang kuan pinag-antabayan na bagyo yan. Okay, sandali may mga kuan kita dapat na hanapon na makaulay tibaad available tabi and makapag-share ng informasyon digdi sa tuyang programang Tingog kan Banawan. Ang number ko tabi pala yung mga Globe subscribers 0942 o 09660 730-115 09660 730-115 Globe yan 09660 730-115 and sa Smart 0942-670-115 0942-670-115 may mga kuryente na dyan sa Indo dakol na tabi gayud ang mga igwaning supply maning kuryente digdi sa tuyang probinsya yapig apo ko kaya tagapagtaramkan Albay Electric Cooperative another dial tabi maaraman ta kun ang initial assessment kun igo po na si Ma'am Ads. Hello Ma'am Ads, good morning. Ma'am Ads. Hello Ads, hello. Ba't wala? Hello Ads. Ding audio. Hello. Otronta nagsibag si napuputol yung call natin pag-ring pa lang putol-tulos. Baka may defecto dali mo na ta yan dahil nagko-connectar dahil muna tahintay lang tropa yung mga paraan tabay ta dyan apot kita napuputol yung call na yan tabi uy good morning pala makusog na yung bulos kan tubig pero medyo bulaw-bulaw pang diit yung tubig po digdi sa Legazpi yan. Siguro may defecto talaga. Napuputol na ang signal sa Globe. What's happening? Atabi. Maray na aga amigong King Reginaldo. Diyan sa imong kunyan, sa imong estada. And kay kunyan, kay Doc Glenn Thaddeus Isip. Yan. Doc Glenn, maray na aga tabi Doc Glenn, kumusta lamang tabi diyan sa imo buda sa imong mahal na esposa. Yan nag-call back si Ma'am Ans kasubago kaya daining audio Ma'am Ans. Yes sir Pio. Ay good morning. Salamat na may audio na tabi. Pwede kita mag-on air maski dit na minuto tabi. Initial lang kung igwa na po kitang assessment. Sige po, Apo. Sige. Mga tugang, yung tagapagtaram ng Can Albay Electric Cooperative, Ma'am Ans Galero. Ma'am Ans, good morning. We're on air, tabi. Yes, good morning po Sir Pio and good morning po sa Sendo mga Parantabay. Kumusta ang assessment? Gabos na ba may kuryente entire Albay? Over? Well, as of now po Sir Pio, ongoing ang sa tuyang assessment ka mga teams from Area 1, 2, and 3, or in the first hanggang 3rd District of Albay. As of 8 a.m., igo po kita nin mga natatada pa na mga isolated areas na as of now is ongoing ang clearing or may ongoing din ang trace para ma-identify sa mga fault location kung ano ang naging rason sa pag-brownout or pagkawala kang supply kang kuryente in specific areas. Mm-hmm. At ano itong mga specific areas na medyo natatada pang daing kuryente tabihan? Opo, sa branch 1 po or sa 1st District of Albay, isolated pa po mo niyan naman Tauri closer or hindi pong mga
nakakasakop kan lugar na mga islang barangay po kan Bakakay Albay and iba pang nearby island barangays. Igo din po kita na-record na isolated sa Malinaw Feeder 2 o ini pong yaw na po dyan sa may first district parts of Tiwi because may na-identify po ang satuyang technical team na leaning pole touching the LGU street light. So we have to isolate it para po sa protection kan kagabsan para wala nin magkaigwanin problema digdi. Sa Brighton naman Sir Pio or sa Second District of Albay, medyo diit na lang ining natatada sa Washington Feeder 2 sakop kay ni an Ilawod Recloser. So pasirig na po ini sa pataas ng mga barangay kang Kamalig and other parts of Daragap. And may iba din na mga affected kini dyan nga sa pataas sa Kamalipor sa mga upland barangays. Igo din po sa Baskaran Recloser, ini pong Daraga areas na ini na medyo upland na din po. At the same time, affected din po ang satuyang Washington Feeder 3, Taguntong Recloser, ini pong mga areas pasiring hali dyan sa may Taguntong Kantaysan, pasisiring po sa Banwaan kang Manito. Yun. For 3rd district naman po, Sir Pio, ang mga isolated na pong areas are the sectional of Tibagray going to Piuduran, Reclosers, Kanbakong sa Ligao, Ponso sa Polangi, Sugkad, and Binatagan. And Ligao Feeder 2 po, naka-down pa po ini because may na-identify po kitang broken pole dyan po sa may Tuburan, Ligao, sa Tampang po ini or sa Harani lang po sa Maynila. Kuwan, ang nahihiling ko, sabi, kung sa scale na 1:100, pirang porsyento ang daing kuryente tabi sa Albay? Actually, so sa percentage kay ni Sir Pio, data pa totally ma-identify because ongoing pa ang sa tuyang assessment kasi baka aside digdi sa mga na-mention rata, igwa pa nin matatada. But comparing it to the previous bagyo bagang nag-agi sa tuya, medyo diit na lang ini Sir Pio na-identify ng natatada or isolated na mga lugar. Ang druda ko na nahiling ko tabi, Ma'am Ads, ining su digdi sa kunyan, tagungtong garisag kudma nito Yes, actually, nagkakaigo mo niya in clearing ang sumuyang team. Even, kaya nga di ako nakasimbag din sa video agad or maloy ang signal ko because kami din digdi sa istansa ay nagki-clearing din so mga areas nila because ini ang area na nakukonsider ta na may mga vegetation talaga. So we have to identify first and maklear ining mga linyang ini before kita magpa-energize para dire-diretso po siya kasi in cases man na data pa cleared masyado ang lugar, posibleng mag-uro-otro ang interruption. Ay mahiwas iyan, na yes po. Mahiwas yung nakahadian mo dyan. So, dyan sa kaitaasan, sundo nito, ay Diyos ko. Sa Ligaw, doon na kula man duman ang sakob na daing kuryente? Sa Ligao Feeder 2 po kasi sakop ka ini ang nagkapirang barangay kan Ligao, Ginobatan, and portions of Kamalig, so mga haralayo na po bagay na yung parte kan Kamalig, and portions of the municipality of Ovellar. Iyo, ay doon na kula man yung sa Ligaw, Opo. But ini pong mga areas na ini may mga nakadispatch na po kitang mga teams who are already conducting trace up, repair, and other necessary actions po para ma-restore ang kuryente. So, kung iguanan ning trickle ning reports from the ground, iguaning mayor na may defekto ngaya na talagang nahalawig na nagkaturumbang poste, dakol, wire nagkapurutol. Kumusta po ang reports? So far po, sir, may mga na-receive man kita minimal on the cut-off na mga wire or na-down na wire. But ang na-identify tang major or medyo mahaloy-haloy kita, ining sa Malinaw Feeder 2 because identified as leaning pole siya. And ining sa Ligao Feeder, Malinaw Feeder 2 and then Ligao Feeder 2, broken pole naman po siya. Iyon ang medyo mahahaloy-haloy. Yes po, Sir Pio. Okay, now next question, sa mga lugar na yan, do we have the logistics na pangsalida sa mga yaon na naapektaran kan kuan area naan? Yes po, before
kang nakalis bagang aldaw superior ka nag-uron-uron kita no, we have already prepositioned the required materials and facilities sa kaipuhanon mi for this particular weather condition. Naka-ready man po iyan, and at the same time ang mga manpower naman po have already been oriented, and sinto po aram naman po kung paano ini maaasikaso. Opo. Now, paano tataan perming hapot no arin makakabuelta ang supply ng kuryente? And Opo. anong timeline nindo tabi ka iyan? We are trying our best na maibalik agad-agad ang satuyang kuryente, but we have to also make sure of the safety of our personnel, and syempre madepende po kita, baka biglang umura na naman o maglain naman ang panahon. Of course, we have to secure the personnel, but as of now na medyo okay ang panahon, diretso po ang trabaho para maitautas yung supply na needed sa mga albayanos. Ayan, tayo ang ngapot managado ay dakula itong sa tulong concern na dakula no ining tagungtong diyan sa imong area pasiring sama nito suduman sa ligaw na may sakob kamalig ligaw and digdi sa ining sa malinaw Yes po. tulo ang kunyan kadaklan mga poste da vegetation. Yes po, Sir Pio. Yun po ang as of now ay na-identify na possible reasons why may nagkaigwan in interruption dyan. And in fact, ang sa tuyang teams nagpapadaraman sa tuyan ng mga litrato or pictures to document kung ano talaga siya naging rason ng kausa kan interruption. Kunigwa tabing pangapudan ang Aleco Buda Assurance, ano tabi madangog kami? Yun lang po siguro right now we are doing our restoration processes para po ma-energize na ang mga lugar na sa kunsugan is isolated. So please consider our lines energized. Dahil po nung magdakot sa mga kuryente o linya kang kuryente, even ining mga poste kang kuryente, because may possibility po of electrocution. May po yan mangyari, and at the same time diit pong pasensya na lang po ang pigahagad may because our manpower are already dispatched or deployed sa sendang mga areas, doing our best para mabalik po ang satuyang supply. We are missing you here sa DCGB. Pag-arog ka ini, ready na bagaso, agua medicina. Yan. Madyan ako. Ikapot ako. Pag-arog ka ini, ready na so agua medicina. Ay, nako. O sige, Ans, mabuhay ka tabi sa Aleco. Regard sa tropa. Yes, salamat po and ingat po ka mo, Sir Pio. Thank you so much mga tugang Ma'am Ans Galero, tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative. Oras Pilipinas sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat.
Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2.
One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Natuwa ka ba sa serbisyo ng generic and drugstore pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Joshua Bino, On the Spot Report. May bulos man kita ning istorya dyan sa luwa sa Tingog Kanbanwaan. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, marahay na aga. Please go ahead na. Naputol. Sandali Joshua. At re-establish kita kan linya. Joshua, sandali. Re-establish yung linya. Ali dyan sa Daraga. Parang kakasabay yata si Alcalde Vic. Para maisihan taman yung general situation na dyan tabi sa kunyan
Banwaanin Daraga. Yan, nasa linya na si Joshua Bino. Okay na yung connection diyan sa tuyang telephony. Joshua Bino, on the spot report. Joshua, good morning. Go ahead na. Medyo maluya talagang transmission. Kasubago si Ansiyo man su problema kan magkwanta napuputol. Sige. Go ahead, Joshua. Hello. Yan, okay na. Sige, go ahead. Try, Joshua. Sige. Sir Pio, good morning. Good morning. Go ahead. Manawawala. Good morning. Ako maapod, try ko daw akong maapod Joshua sa linya mo. Joshua baka naka-monitor. Ako maapod tabi may mga kunyan yung may defecto sa tuyang communications in telcos try ta digdi sa kuyang telepono. Halingan makalalaog ang pagdial yan. Ayaw pumasok Kaloy maglaog. Dai naglalaog nga na yung kolo. Hirap na hirap tayo. Naapektaran ko ni Oppo. Ni Opong. The number you have dialed is hiling mo. Joshua. Incorrect data ka na lang Joshua ang mag-try tabi baka kung wala talaga Joshua. Sorry. Diyan sa kunyan. Sa tiwida kuryente dain na lugod o EMS ba? Iyo po tabi ining mga may query sa kuryente, yan po sa mga in-isolate taigwan ning nahiling na defecto o i-clear patabi bako yan na basta-basta sa nabagama na problema sa kuryente, deadly yan, dangerous pag-restore kan supply ng kuryente. Dahil talaga nakakalusot yung mga linya pading may defecto sige Joshua, try na lang mataod-taod tabi dahil nakakalusot ang mga calls natin in Maray bagaman nakakalaog may defecto. Si Karen, dagdagan tamunan na report diyan sa luwas. Karen Ala, on the spot report. Karen, good morning man. What's happening? Yes, good morning tabi Sir Tio. Pagbabarang maula sana kan kada munisipyo nin probinsya nin Albay ang mga health kit na ipapanaukan provincial health office sa mga evacuees dahil sa diit sa nag-supply kay ni ngunyan kan probinsya. Sa entrevista kan DCGB News kay Ryan Bonina, ang barangay DRRM health officer kan opisina, sinabing bahala na ang mga munisipyo o kaya ang mga lokal na gobyerno na magbaranga-banga kan ipapanaonin ng health kit sa indang mga evacuees sa lokalidad sa pagsabing halos 400 man sa ng mga burdening health kit ang eksistidong nakastak digdi sa Provincial Health Office kan Albay. Dahil lang ka sinabing wala pang alokasyon sa probinsya ang DOH kan nasabing bagay. Kung kaya dahil ini magiging sufficiente kung kada evacuees ang sistema kan distribution, itatauna sa nakan probinsya sa mga LGU ang responsibilidad dangan desisyon kung paparaanuhon pagkakasyong ating ipapanaw ang health kit na atod kan Provincial Health Office. Mantang sa mga oras na ini sa pagduman ka sa FAC na Saltillo, padagos na nagko-consolidate ang barangay DRRM Health Officer kan datos kan mga evacuees per LGU para sa formal na distribution kan health kit bago ang decampment kan mga ini o posible sa aldaw na ini. Pira sa naso available dyan na health kit? 400 na mga baldenin health kit. 400 na ay talagang kapos iyan. Dahil masostenir. I-render kwenta na sa nawala na kamukan LGU tangan. Dahil na kami nito pag problema kamunan mag-desisyon ka iyan. Nako, talaga. Taking in consideration, thousands man ang evacuees ngun yan. Opo, Sir Pio. Bata sa 3rd District,
inot nang na-report nato na dapol talaga so partially na may mga evacuees sa mga evacuation center. Actually, sarot na duman sa nangaranan, iyo ana kamalig, asin ana libon. Kung kaya, sa pitangani, talagang day magiging sufficiente kung kada evacuees ang sistema kan distribution. Dai matagal, dai kulang tibang an proporsyon. Opo, Sir Tio, tama ka dyan. Roger. Yan ang report digdi sa APSEMO sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, DCGB News. Salamat man Karen sa istorya hali dyan sa Provincial Health Office kan Albay. Kulang yung health kits. Di render kwenta na sa mga LGUs. Kala na ka puro parte-parte kan kung paano ang pag-alukar. The Spot Report. Aber daw kay Angel tabi kitang Mustaza. Angel Mustaza on The Spot Report. Angel, good morning. Please go ahead. Yes, maray na pagkaaga na Sir Pio, maray na pagkaaga po sa tuwing mga parantabay. Pag sabi mong na-miss mo si Ate Ange, ready na ko ta kami ni Kuya Boy na sundoon. Kompleto na naman ko. Tanyakal sa FM si Romar, si Step Bro. Anyway, paano kanda yung kuryente duman sa kahadian ninda? Kasarap ito naman sa lugar mi Sir Pio. Yan, sunduan sama nito. Kaya tiga, ano ko na si Ate Anski. Nako, pareho na naman ako. Tama nagsusuryaw na naman. Okay, sige. Anyways po, Sir Pio, hali ako kasubago sa Legazpi City Police Station. Manong di Sir Pio duman sa concern ta kung may mga nagkadarakop ba na mga individual, grupo o kung si Isay man na nagbayular duman sa ipigpautob na orden na lokal na gobyerno kan Legazpi manungod sa itong su liquor ban as in curfew. Alagad Sir Pio, day ko nakahurang personal si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. Dahil may mga prior ini Sir Pio na mga event and may mga activity ining dapat na atindiran as in gibuho. Bata Sir Pio, ang solamenting pwedeng magtaram dyan, iyo po ang Chief of Police o itong officer in charge. Halaga duman sa informasyon na ipig-release sa tuya, kan mga personalis dyan sa Hepatura, may mga nagpapaabot da Sir Pio po nin informasyon na nagbabayular sa curfew, malangani may nasaktuhan sila dyan sa may parte kan Lanco Business Park. Mismo ngayong nahiling kan di sa Jabinus na big paulini kan mga sindang nagrorondang mga personahes. Ang sistema da po Sir Pio, pauli naman lang, abisuhan, nagawang kita ki-existido ngayang siringkaining polisiya. Tapos sa mga nag-iirenom da po Sir Pio, ipigpasaray man sa naso inomon. Tawanin na warning na kung kamo nga graray nga madakop me, posible nga kamong maagahan nga di sa muya sa karsel. Hindi, kaya nag-arog kan pag pinakala kaga sa nabagang lakad bulan na agwa medicina. Una ako Sir Pio, agwa di pataranta. Agwa de medicina nga ni. Basta ako, wala ko dyan kiaram, ha? Ay, by the way, arin ang kwan, open-ended sana itong curfew. Po, Sir Pio, basta duman sa nailing kong post na ipigpaluwas man ni Mayor Hisham Ismail. Wala duman po Sir Pio kay specific na ipigtalaan kung hanggang rin sa na ito efektibo itong curfew as in liquor ban digdi sa syudad kan Legazpi. Sige, tabaloan taman daw na mag-connect kay Mayor Isham. Dahil pa manakaw ron si Mayor isang padingnal so far. Dahil pa po Sir Pio. Matry kita. Sige, and sa paglibot-libot man na Sir Pio kan mobilyon ni tigdi sa may parte kan Legazpi Boulevard. May mga dahil baga Sir Pio sa makusog as in arlangkaw na balod, may mga dakol na mga basura nakaantos na sa mga tinampo dahilan para magkaigwa naman ng inisyatibo ang mga residentes digdi sa barangay Puro na magkaharali ini. Ang concern lang Sir Pio, nagkapirang mga individual na nahiling mismo personal kandi sa Jubinus. May mga bitbit na Sir Pio, mga banwit. Iyon. Igot
Sir Pio so tigagamit po baga sa paglado, pagboso. Garo na naka-scuba gear. Oo, may mga ano lang Sir Pio, may burubaktot na si styro po baga. Iyo. Nagkapira ng individual duman sa may partikan, so haranina po baga sa may. So puro ko na nagad Sir Pio kaining Legazpi Boulevard. Diyan ang paborito kan mga grupong iyan, na grupo iyan na talagang iyan ang sa indang hobby. Andito nang parang kunya nahanap buhay na din. Mga naka-styro sa nabaga yung tapos igaman aning parang scuba gear. Po Sir Pio. Yan, no. Pero kumusta? Nagrelimpya na baga, nagkahiriling ko diyan, nagrelimpya na. Nagre-limpid, ganyan Sir Pio sa mga paborito mong lugar, sa may mga nagtutumba tindog. Diyan yan na lugar na yan. So basura talaga Sir Pio, talagang nakaantos po duman sa mga tinampo dahil sa makusog pa talaga itong haralangkaw asin makusog po ang balod. Tapos ito sa mga baranwit na ito na naman naka-scuba gear. Papa, ano yan? Nabigyan nga ni duman Sir Pio yung nawara sa tigtuturuta namin ni Kuya Bo. Pero daradara nila itong mga equipment ninda sa pagdakop nin sara. Ang concern pa Sir Pio, wala naman ako duman po nahiling na it's either police, kung may Coast Guard ba duman, and BFP baga dapat baga may nagbabarantay kay Sir Pio. Mantinidong nasa signal number 3 na probinsya kan Albay kung saan may gut na ipinagbabawal ang anuman na aktibidad dyan po sa kadagatan dahil sa piligruman kaining dadarahon sa mga personang ini po, Sir Pio. Roger. So yan, Sir Pio, ang mga sitwasyon pa, mga pangyayari dito sa palibot with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCJB News. Thank you so much, Tabi Angel, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa Luwas. Angel Mostaza, On the Spot Report. Yun. Baluan ta daw si Mayor Isyam tibaad kuan maakomodar kita ni Mayor Isyam kung bako masyadong okupado so oras sa kan alkalde sa pagkukunyan assessment kan ining pangyayari digdi sa Legazpi. Nagring ang cellphone ni Mayor Isyam na Ismail. Yan. Hello, Mayor Isha, marain ha aga Tabi. Si Pio po kan di si GB. Tabi, kaya Pio. Ay, opo. Can I put you on air, Tabi? Okay. Opo. Mga tugang si Mayor Isyam Ismail kan Legazpi. Mayor Isyam, good morning. We are on air na po sa DCGB, Tabi. Marain aga po, Sir Pio. Asin sa Gabos na nagkantabay ka sa itong mga na programa. Good morning po sa Gabos. Opo. Primero, Tabi, Mayor Isyam, may nagharapot. Itong curfew, sagkod na rin tabi ito madorar. Go ahead po. Ngunyan po, bandang alas 11 lang po, naghanatan po kitang clearance na malista na po, kasabay na po ang liquor ban, curfew, asin ang decampment tabi. Ngunyan na alas 11 kiaga. Ialat na lang po sa clearance sa CDRRMO. Ay, very good. So curfew, liquor ban, and decampment. Alas 11, target. Yes po. Alas 11 po ang target Opo. Ialat na lang po ang clearance para makauli naman po, asin makalinig naman sa tuyang mga constituents sa indang lugar tabi. So kumusta so far yung sa tuyang operations kaining bagyong Opong Tabi? Magayon po, cooperative po ang gabos na ahensya, asin ang mga barangay captains, barangay officials, asin ang mga constituents tabi. Kaya ako po nagpasalamat kang buong puso po sa pagdangog, asin sa pagpreparar, asin pagiging alerto po sa ining bagyong nag-abot tabi sa tuyan. Negative man na casualty tabi, Mayor Isam, po? Yes po. Opo, negative po. Ini po ko niyan, kasabay ko po ang city engineering, maintenance team po, panagos na naglilinig kasi nagki-clearing man na po ka mga nagkaturumbang mga branches asin kahoy po. Kasabay man po ang BFP, panagos pong nagki-clearing man po asin nagfa-flashing kang mga baybay asin dugi na yaw po sa dalan. So, kunyan, pag-abot yun alas 11, parang practically tapos na yung operations niya to Mayor Isam tabi? Iyo po, pero doon na lang po ang clearance, paray na po sigurado, pero yan po ang samuyan tiga target na oras para makahuli naman po. Ma-post man po tulos kami regarding that matter. Sige tabi, Mayor Isam, kung ikaw ka pang gustong idagdag, nagdadangog po ang Legazpi, go ahead po. Iyo po, wala lang po, nagpapasalamat lang po ako sa gabos na nagtabang, sa gabos na ehensya, dahil ko na po pagsaro-saroon, asin sa mga constituents sa pag-cooperate tabi, yan lang po sa kuyang pasalamat sa gabos. Salamat po sa pagpreparar, asin pagiging
alerto as in pagdangog sa City Government of Legazpi tabi. Thank you so much, Mayor Isa. Mabuhay ka tabi and God bless. Thank you po and maray naga po kiraray. Thank you so much mga tugang si Mayor Isyam na Ismail sa tuyang nakahuron ngunya na pagkaaga. So, yan po ha, plano na alas 11, decampment, yung curfew, likurban, sabay na, dyan tabi alas 11. So, zero casualty and clearing na lang tabi ngunyan. Yun na mismo ang assessment, no casualty man and so operation so far is sabi na nga all safe digdi sa siyudad ni Legazpi. Salamat sa mahal na Diyos ta arugan po ang sa tuwing nakakadarangog na reports tabi as in information coming from authorities digdi po sa tuyang palibot. Okay, yung mga nagkukunyan chat masatuya si Xavier na Zaragoza. Igo ning pinagpost kaya si apudan ko daw si Mayor Vic baka ko. So pinagpost ni Mayor Vic makonselo ma igo ning kasabay na Jean. Ay so baka pa konselo man ito ni kunya ni Mayor Vic na Perete tabi. At lamang maakomodar kita ni Mayor Vic. Kaurong po tayo ito ni Kuang Kasubago ni Joshua. Kailang dahil nakakalusot yung linya. Uni nagaring. Ay, Mayor Vic, good morning tabi. Si Pio po kan DCGB. Can I put you on air tabi sa programa? Sige po. Opo. Ang mga tugang si Mayor Vic Perete kan Daraga. Kumusta na po ang sitwasyon dyan sa Daraga so far, Mayor Vic? Yung magayo na ang panahon kaya sa mga yaon sa evacuation medyo nagpupursige na mag-uli. Okay, ano ang plano tatabi sa decampment? Gugulpi naman agad ang gusto mag-uruli. Kasabay mi ang iba-ibang ahensya tabi Sir Pio, matabang kang paghatod sa inda pauli. Ikaw man kami mga bihikulo. Kasabay ang PNP, ang Bureau of Fire, as in Armed Forces, ang Army. Yaman po. Oo. Noorin po ang decampment, if ever. Naghahalap lang kami kang senyas kang sa muyang MTR. Kung noorin, aram ko pag nagbaba na, so signal ba kang ang pigpapaluwas kang sa tuyang pag-asa. Tulos kitang pauli na sa inda. Pero nagpreparar na po kami. Kaya lang hani sa iba, nag-uruli na, nagluhay-luhay na. Siguro, siyempre, aram pagkatabi, Sir Pio. Pagkapot sa evacuation center, medyo bako sinda komportable. Iyo po. Any major concern na pinagre-resolve ng kita dyan? Ngaya may nagkaturumbang kahoy na nakaakon sa agihan? Tabi kung ano pa? Sa ngunyan, pasalamat kita dahil nga Mayor Menting na bagsakan o nagbagsak na kahoy digdi sa munisipyo kang Daraga. Kaya nagpapasalamat kita sa mga barangay official sa makaskas ninda asin na siyempre ang sa tuyang engineering tabi man Sir Pio pag may mga request ng mga barangay makaskas man kitang nagaresponde. Yung sakwan sa lives and properties dahil maninadanya tabing buhay tabi Mayor Vic? Tama dahil man kaya sobrang pasalamat na luminis ining bagyo ako ang tumbok para sa tuyang lugar. Itong so mauruli igo ka mo nin pa balo na food packs? Nagapreparado naman po kami pero nahiling meta so repack mo yan medyo nagkulang kaya nagagad kami tang asistensya sa DSWD na matawan ng kitang dagdag na ayuda. Mabibit-bit lamang. Iyo po. Maski nga ni Sinda Sir Pio nakauli na, papadarami na lang sa mga indang mga respective na barangay official. Na-resibiho na lang ito. Ipapabukod pa Yun. Iyo po. Inahiling ko duman sa retrato mo, so duman sa gilid, so butilya. Ikaw man nagabigay. Papakonsilo sila kita na harang ba ganito, Sir Pio. Medyo mga malibong ang payag ang tao pag-arakaan. Kita konsilo, maski torta gilid ang buhay.
Tanya ko kung igo mananggad itong kasalabay, mapalista ko diyan sa ibakwi. Tanan, oo. Nagagat kitang dispensa sa DSWD. Kuan man lang ito, pakonsilo lang. Iyo. Well, anyway, kung igo katabing gustong ipasabot man, idagdag pa sa mga taga-daraga, nagdadangog sindatabi, go ahead po, Mayor Vic. Nagpapasalamat kita sa mga konstituente. Suminunod, kaswahapon, nagpaibakwar kita. Mga makaskasan man, siyempre pasalamat kita sa tuyang PNP. Nagpasunod man na mag-evacuar lalo na digdi sa mga delikadong lugar, digdi sa muyang pamitisyan kan ngayon. Salamat po sa inyo. Asin, salamat sa pangaji. Thank you so much, Mayor Vic. Mabuhay katabi and God bless. Salamat po. Thank you so much mga tugang si Mayor Vic Perete kan daraga sa tuya manana kaulay. Mabareta man muna si Jen asin may mga hanap buhay man si Padingnald. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 6 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inanunsyo kang nagkapirang bus company sa PTEX ang cancellation kang biyahe papasiring sa manain na parte kang Luzon, Visayas asin Mindanao dahil sa bagyong Opong. Pigabisuhan naman kang PTEX na padagos ang pakikipagkoordinar ka mga bus company sa indang mga pasahero sa mga pagbabaago sa biyahe. Yan ang bareta hali sa Newsways. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi,
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Welta na kita sa programa. This time si Joshua nasa linya. Aramunta ang dagdag man na informasyon dyan sa luwas kay Joshua na Bino. Sige, ito na. Joshua Bino, on the spot report. Joshua, try natin yung linya. Go ahead, Joshua. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga barantabay. Hello. Yan, go ahead. Putol kita kasubago, Sir Pio, nataon. Yaon kami sa may barangay BEC area. Oh. Sa pinag-retire, Sir Pio, kanal alkalde na sitwasyon digdi sa Mayon Unit. So far, talagang nagutugman sa mga evacuees tabi, Sir Pio, dahil man tulos taga-Ticamp. Maski nag-rahay na so panahon, talagang nag-utubman sa kasuguan ka na lokal na gobyerno. Iyo. Na dahil mo naning department sagkod sa daipanin na formal order o kaya advisory tabi Sir Pio. Kaso bago na naputol sa tuyang linya, yaon kami sa may parte kan barangay BEC, Armina, sa 6-kilometer danger zone. And nag-agi man kami, Sir Pio, sa barangay Budjao, barangay Salvacion, and sa ngunyan, yaon kami digdi sa may barangay Malubago, nag-cross kami digdi sa Yawa River. And ang repair lang niya ito, tabi Sir Pio, talagang isinalbarman kita, tabi Sir Pio, so nagkapirang mga barangay sa Mayon Unit area na nabisita niya ito kung niya na pagkaga, dahil makita kinahiling na mga distroso, dahil makita kinanotaran Sir Pio na mga pagbaha, kung kaya naging matrangkilo. So uminaging 24 oras digdi sa munisipyo kan na Taragalbay sa pag-agi nga na kaining si bagyong si Opong. Iyo. So sa ngunyan tabi Sir Pio, na kaulay naman so alkalde Kasubado, habang pig-interview mo nagadalagad sa mga bihikulo tabi Sir Pio. And tighalat lang talaga. So kumaga formal na notisya para sa decampment, and pinag-prepare naman. So, bibit-bito ninda pauli na mga relief goods. Hindi ay man kasabay itong bilog duman sa... Hindi kasabay ito sa... Kung ito? Pakonsuelo. Pag ibang direksyon. Imbis na pato o pawala. Sige. So, sa... ngunyan, tabi, Sir Pio, nakasabay kaya kita sa grupo
na pinagingon niya na makaiba and mahiling na sitwasyon tadi Sir Pio sa mayon unit kan Daraga Albay. So yan tadi Sir Pio dagdag niya tong istorya. Joshua Bino, TCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa Daraga, naglilibot man ano. Joshua Bino on the spot report. Salamat Joshua sa storya, hali dyan sa Daraga. Kumusta da sa kunyan sa tuyang mga government infra kun igwaning kunyan ning initial ng kuan pero dai man diyan ano ta so garma sa nag-uran buda nag-abagat ning todo pading ano so kuan ka subanggi so sitwasyon kang panahon iyo an kuan tad magkare mas na ura na tapos may kasabay na kumbaga tribunada. Salamat ta arog sa namang kay tabi so kunyan. So nangyari. Ara mo pa ding naldiyan sa katanduan sa mo. Iyan baga talagang pig-agyan permikan bagyo. Disdi pa kay to permi yan na pig-agyan kan bagyo. An design kan mga harong diyan so mga medyo may kaya. Anarong pa ding nal iyan na bintana. Igo kang mahiling diyan na saklutan. Ito ba nga so flat bar na pinagtiko-tiko na pwede mong salutan, nakamuntar iyan sa taas na porsyon o kaya sa buda sa baba na porsyon. Igoan pigigiribo niya typhoon guard. Very effective iyan. Na bintana ngaya. Igo dyan ng sisalot na tabla. Medyo mahibog na tabla. Yan. Dainanggad talaga na bibring ka ang kunyan. Ang sagkod yan ang mga gibo dyan. Iyo po yan ang design. Yan ang mga bintana. Mahiling mo, nigoning sa alutan sa taas mo sa baba. Pero yung mga flat bar na ning garing susuan baga. Yan. Iyo po yan. Typhoon guard ang apod kan. Ano nga ito padiso, apod so, bibugtak bagyan sa bintana na sa alutan sa taas mo sa baba. Lalaugan mo ning arog ka na tabla. So, sa alutan mo ni gari kan isiring. Yan. Typhoon guard ang apod kan padingnal. Duman sa mo sa Katanduanes. Iagihan baga ng bagyo. Paboritong agihan aning bagyo. Ang mga bintana, iguaning sa alutan padingnal. May tablang haralaba. Kuan tabla, susungalan ta. Dumataos, ibaba. Yun na. Typhoon guard na. Day nanggada na dadalikan bagyo. Talaga hindi. Mga masarigan. Sundo ngun yan. Nakuan pa iyan. Pinag-adaptar pa iyan kan mga yaon niya sa Katanduanes. Very effective po na kunyan na pangsangga sa paros. Maging uran. Dahil natutuklap, yan ang mga bintana naan. Yan. Kaya, maski ngunyan bagaan bagyo, bako ng perming Katanduanes na iba na ang dalagan, may minaagi pa man. Pero yaong pa dyan, kada design po nin mga harong na konkreto, igwa nin perming arog kaan dyan. Flat bar sa na tsiring tiniko, yan. Tapos arog kaan duman mo isa sa alot so kunyan so tabla retaso kumbaga pangulang iyan sa kuan sa paros kada bes na binabagyo. Kaya maski iyan po haloy na pigyagigibo kuan sagkod niyan pinag-adapter patabi. Oy Madam Tet na Aldana. Ay na konta da ini so mga after ng taro si Madam Tet na Aldana kang Rabbox may anunsyo sinda. Pudang ko daw. Madam Tet, good morning. Good morning, Sir Pio. We're on air sa programa tabi. May kunya so mga kuanin do so kung may mga mapabakuna baga may nakagat nakamurot open ngunyan tabi. Yes, Sir Pio, ma-resume na po kita 1 PM. Legazpi branch lang muna po. 1 PM. Yes po, kasi dakulon po ang nag-inquire both sa Facebook page tapos sa number din naman, sa hotline number. Kaya need ta nang mag-resume. Ayun.
Nata kuan sana nata Legazpi branch lang. Kasi po, so ibang empleyado kang ibang branches, hali man sa Hararayo. So hindi pa sinda ready, kumbaga nagasamo-samo pa man ng mga gamit ninda. Kaya Legazpi branch lang nagtabi kita. Ay, iyo ano ta. Igo man ang gadan mga naka-schedule ko niya na so pampira na nindang tusok bako. Ngaya, Yes po, pang duwa, pang tulo, pang apat. Yes po. And then ang ano kasi so mga first time. Let's say medyo critical, let's say hindi man critical, yung mga ano po, sa let's say sa Pandok. So kay punta ni sindang ma-serve agad-agad po. Totoo di 1 PM onwards, yan tabi. Yes po, 1 PM to 5 PM po, Legazpi branch lang na tabi. Ay, di ba ka magsuro-suan diyan? Paano first come first serve ba? Yes po, walk-in po okay lang din naman. And then yung mga so appointment through Facebook page. Ito so siyempre mainot ito. Kung na-appointment na ito sa Yes po. Ramax. Sa inyo nga ng Legazpi branch nindo tabi, madam? Digdi po kita located along Aleco office, R&R Suites po to be exact, Sagmin, Legazpi City. Arani po sa Ago Hospital. Moho, kampang man kaso Daddy's Angels Clinic. Yes po, kay Doc Gianan. Opo. Chris. Ay, tamang-tama kung mga naka-schedule man ang gado niya, taday baga pwedeng makalampas aring todo Yes, tama po. Dahil siya pwedeng mahaloy. Dahil mahaloy, kaya yan. So mga halimbawa, duman nagpa-iniksyon sa tabako, initial, pwede dyan, sa Indo. Yes po, pwede po. Yun na nga po ang inano ko, kaya nag-open kami ngayong hapon kasi may duwang taga-tabako na nagahapot. So sige, sabi ko, i-operate na po ang Legazpi branch mo niyan. So may mga coming from tabako po today. Pero si tabako po, tomorrow ma-open na din. Tabaco, Pilar, Castilla, Iriga, Ligao branch, open na din po. Yung Masbate lang tabi, Sir Pio, ang medyo yung mga ka-operate. Kasi medyo nagrabe din po. Yes po. May mga initial na kaming informasyon na ako aduman, videos and pictures na grabe, Masbate City mismo. Tama po. How about yung Virac branch nindo, na rin ma-open? Tomorrow din po, makaka-resume na din po sinda. Niyutan, Virac, Katanduanes, DCGB country yan Yes po. Tapos halat ka rin duman na mag-visit. Na-update ko sinda duman anytime na mauli ka, ma-visit ka sa inda. Baday, mapainiksun ta. Kung sabi ko, nakagat na naman, day man ka. Mapashare lang po. Mahapit lang kumbaga. Kumbaga sabi sa mga gugurang, marespeto. Yan. Yes. Kumusta ki Ma'am Joy, ha? Diyan sa tropa. Yes po. Sige, thank you so much, Ma'am Tet. Tabi, mabuhay ka na Salamat man, Tabi. Thank you po. Thank you so much. Thank you, Sir Pio. Sige, thank you. Si Madam Tet Aldana, sa tuya yan na partner ang kunyan, ang Rabvax. Yan, mga nakagat ki ayam, nakalmot ning ayam, nakagat nin ikus, nakamrot ning ikus. Yan natabi ka mo sa Rabvax. Open sinda dyan na 1 PM. Legazpi branch lang muna ta. Na kunyan man baga so iba mga naafektaran man ka itong so bagyo, although bako man masyadong gulpi tabi. Yan. So pag-asa ka subago inapudang ko, nakaroon ko si Madam Alexis na Roy Vivar, naghagad ko ng dispensa ta, nagmi-meeting. So parang post disaster analysis na siguro ninda ito. Pero it's now kunyan, pwede na magtaram kita na lapos na kita sa peligro. Tabi, uyugon mo ang indimar, kuminamyadang todo so kunyan, so bagyo. Ipray ta so tinamaan talaga, ining Masbate, Romblon, and we pray man po, pasalamat pinasigwar talaga kita, buyugon mo, kuminambyada pang todo, buminaba, talagang, so expect nga ni baga na ngaya alas 6, alas 7, alas 8, alas 10, dahil na napangyari. Tayo na ito, buminaba na nga, alas ito bagang so, pig-interview si Sir Melvin Albuhela ni VP Henry, so 5 AM na bulletin, dumana na kunyan, nakonfirma, buminaba na. Ta supposedly kung dahil nagbaba ito, araw kayo ni kuso pagayod kita. Lalo na yan sa 3rd District. Salamat mahal na amang Diyos tabi. And we pray
na itong mga iagiyahan ngunyan may may makaligtas sa kuan sa sa mas pang peligro. Igwa na po ning decampment order ang kunyan ang Kapitolyo. Apudanta na si Manong Rick na Mendoza tanganing makuha na iyan. Ibalangibog na ha. May decampment order na si Governor Noel diyan sa kuan. Kasabay si Karen nasa kunyan ba nasa apsi mo sige nasa aday ko na apo si Manong Rick tana sa apsi mo si kunyan si Karen baka yaon lamang matamang-tama matapos naman kita kang programa. Karen, good morning. Go ahead na Karen. Yes, sabi Carpio. Nagkagalaga na ko pa duman sa opisina sa apsi mo. Madali sa natanagapod si Rick na Mendoza. Sige. Sige. Tanbay na muna tabi Karen nata. Yaw na sa linya si Manong Rick Mendoza, Sir Rick kan apse mo. Sir Rick, good morning. Apo, good morning Manong Pio. Kakapaluwas pa lang po kang order for decampment ni Governor Noel Rosal. Ang rason ta po dahil harayo naman maraiso maka-apekto pa sa tuya, and then wala naman masyadong kaulangan ligi sa bandang ligi sa tuya sa Albay. Kaya pati po ang sa tuyang mga malls directed for pwede na silang magbukas after lunch. Ang mga essential na mga groceries, pharmacies, and then iba pang mga establishmentong kaipuhan talaga pwede na silang magbukas starting 11 a.m. today. But at the same time, suspended pa manggiray ang klase sa Gabos, and then ang trabaho sa public and then private tabi Manong Pio. Oo, very comprehensive halos Gabos na sakop. Decampment, pwede na. Anytime, pwede na. Orulian na. Ikadua, so mga essentials, groceries, butika, parmasyas, bumukas ng alas 11. Yan. Pati sa mga saudan, mga merkado. Essential iyan. Tapos, yung pribadong trabaho, ano sa pribadong trabaho, tabi? Suspendido man po kiralay. Okay. How about yung sa government, suspendido man? Suspendido man po kiralay. Eskwela po suspendido pa. Gari ang hiling o kay ni Lunes naan, Lunes na. So effective. Malinig-linig pa man sin na kay ningon yan aldaw. Pagbalik ninda po. So iyon na tabi, very clear. Effective na yun yan, tabi, Manong Rick. Iya tabi, Manong Pio. Pinaluwas ng tabi ni Governor Noel. Urulian na! Yugon mo tamang-tama. Mauli naman ako, Manong Rick. Tama, alas 10:30 na. Kami nga ni maturog pa man, Manong Pio. Sige. Salamat, tabi, Manong Rick. Okay po. Thank you po. Thank you so much, mga tugang. Yan na po, decampment, Urulian. Eskwela daipa. Gobyerno, trabaho, pribado, gobyerno, daipa. Pero yung mga groceria, small, saudan, botika, parmasyas, magburukas ng alas 11. Alamat kan sa ido pag-antabay. Salamat malamang Diyos. Viva Senyor Santo Cristo day maghali tulos masunod. Ang sa mo yung news director, Mardila, ako man po si Pio Fernandez. Good morning! Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration.